Ada seorang gadis kecil yang setiap kali pergi ke toilet, dia akan memasukkan tisu toilet ke dalam mulutnya. Namun tetap saja, suara seperti anjing keluar dari mulutnya. Di kelas pun, dia selalu menutup mulutnya dengan kedua tangan, tapi tetap tidak bisa mengontrol dirinya. Karena itu, teman-teman sekelasnya sering mengejeknya. Guru juga merasa bahwa dia mengganggu suasana kelas, dan akhirnya pihak sekolah mengeluarkannya. Ayahnya berpikir dia seharusnya masuk ke sekolah khusus, tapi ibunya tidak menyerah. Ibunya mencoba mendaftarkannya ke 12 sekolah, dan akhirnya berhasil masuk ke satu sekolah baru. Kebetulan, pada hari pertama, sekolah tersebut sedang mengadakan acara. Naina duduk di sana tapi tetap tidak bisa diam dan mengeluarkan suara-suara aneh. Orang-orang mulai menatapnya. Setelah acara selesai, kepala sekolah naik ke panggung dan berkata bahwa ada murid yang telah mengganggu ketenangan. Naina maju ke depan dan berkata bahwa dia tidak bisa mengontrol dirinya karena dia menderita penyakit bernama Tourette Syndrome yang menyebabkan gerakan dan suara tidak sadar. Mendengar hal itu, kepala sekolah mengatakan bahwa mereka akan memperlakukannya seperti murid lainnya. Untuk pertama kalinya, Naina berbicara terbuka tentang penyakitnya dan dia mendapatkan dukungan dari banyak orang. Setelah itu, Naina bercita-cita menjadi guru dan bekerja keras untuk meraih 2 gelar. Namun, dalam wawancara kerja, dia terus-menerus ditolak karena orang-orang ragu menunjuknya sebagai guru akibat penyakitnya. Akhirnya, sekolah lamanya memanggilnya kembali. Itu adalah percobaannya yang ke-6, namun dia ditempatkan di kelas F, kelas terburuk di sekolah, yang mana 7 guru sudah berhenti dalam sebulan. Naina menerima tantangan itu. Pada hari pertama saja, murid-muridnya sudah mengejek dan bertaruh berapa lama dia akan bertahan. Mereka melakukan banyak keusilan seperti pura-pura berkelahi di kelas, meletakkan ember penuh asap, menyebarkan fotonya di tempat umum, bahkan mencuri bensin dari mobilnya. Suatu kali mereka melakukan lelucon berbahaya dengan nitrogen cair yang menyebabkan ledakan. Kepala sekolah ingin mengeluarkan mereka, tapi Naina membela mereka. Setelah itu, dia berbicara dari hati ke hati kepada murid-murid, mengatakan bahwa mereka bisa berubah dan memperbaiki masa depan. Murid-murid pun mulai berpikir, apa kami benar-benar bisa berubah? Keesokan harinya, semuanya datang ke kelas. Setelah itu, Naina mulai mengunjungi rumah-rumah mereka dan menyadari bahwa mereka hidup dalam kondisi yang sangat sulit. Ada yang membantu orang tua jualan sayur, ada yang harus antre air, ada yang bekerja tambal ban. Naina pun sadar betapa besar tantangan hidup mereka. Lalu ia mencoba membuat pelajaran menjadi lebih mudah dan menyenangkan, seperti menjelaskan konsep trajektori dengan telur, mengajarkan rumus sambil bermain basket. Perlahan-lahan, minat belajar siswa meningkat dan mereka mulai menunjukkan kemajuan. Suatu hari, ketika kelas A mengalami kesulitan dalam proyek, anak-anak dari kelas F datang membantu. Namun, beberapa murid kelas A malah mengejek mereka. Salah satu murid kelas F marah dan sabotase proyek kelas A. Kepala sekolah ingin mengeluarkannya, tapi Naina kembali membela mereka. Mereka sempat dilarang masuk sekolah, tapi tetap belajar di gang-gang dan jalanan. Dalam ujian, mereka semua lulus dengan nilai bagus. Beberapa bahkan meraih peringkat teratas.